Ntar lu Dam, gua nungguin Pak dulu. Emang kemana dia? Dia ngayang gua mau ajak ngaji, gua gejek banget. Ada jadi kita. Mending gua deh yuk, nyari. Jaga dong, busuk banget tuh orang. Buseng dah, marmut Libanon ada di mari. Ngaji, ngaji. Nanggung ini. Nanggang, nanggung, nanggang, nanggung. Eh, di bawah kan ada dangdut. Emang apa, Cang? Ada dangdut di bawah. Emang ya? Iya, Ini, dangdut. Dudul, dudul. Dangdut. Eh, dangdut. Weh, cengkeh banget lu pada lu. Eh, punya Brazil. Sumpahin lu, ketiban biduan. Enak. Manis. Oh, manis. Eh, gua sumpahin lu ketiban sound dangdut. Eh, dia nyanyi. Dia nyanyi. Ada dia. Eh, lu nggak joget. Iya, enak juga ya. Awas nih gua paranin lu. Ada dia.